I want the public to help my family, my country people. Popular comedian wey dem dey call Emmanuella, the mama so, don cry out. Hey, I say which day for here be say the news dey fly up and down, wey dem let us know say, ah, this our precious Emmanuella so, hey, say something so don happen. But right now so, Mama Emmanuella come dey let us know some kind things wey dey baffle a lot of Nigeria. Like me myself, I no wan believe am say this one na real, but for real, Emmanuella matter, if I tell una say I no still dey in shock till now, that one mean say na lie I dey talk. Like, I still dey in shock. I wan just imagine am say the whole thing, for real, say na dream or no be reality, because Emmanuella is so precious. Like, what is actually going on in that country? I keep asking this question because e come be like say we no get leaders at all. I dey talk this thing on several occasions, and anytime be say I see news like this, e dey pain me, dey enter my bone. Anyway, my people, you are welcome back to our channel. Yes, so my people, I don come again with this latest about Naija celeb. Today video so na about our popular comedian wey dem dey call Emmanuella. My country people, no be small thing o. This one so, this one shock a lot of Nigeria. Like last week for here so, we hear news. We see am say for internet, dem let us know say our popular comedian wey don put smiles on a lot of people face, especially for children. Like, children, dem no dey use Emmanuella comedy dey joke at all, including adult. Like, she is well loved. We come hear this shocking news say Emmanuella so, dem kidnap am. Wetin happen? Wetin happen? How she take waka? How she take waka? Na so a lot of people dey talk. Why some dey talk am say, as dem dey so, dem dey pray for Emmanuella. Wetin come shock us pass be say we come hear am say those people so wey come kidnap Emmanuella, dem come dey talk am say dem go collect the ransom of 200 million. Hey, my people, when me myself hear the money, for real, I shocktalize. I say, sure, like, all these kidnappers, are they for real? I don't get it. Because if actually say some of them get mind like this, I dey always talk this thing for my video. Why dem no march go Aso Rock, go face Buhari? Because for crying out loud, many Nigerians, they are all struggling. You no go fit come capture struggling person, come talk am say you wan collect im own. Wey be say you talk am say you get mind, and why you no march go that Aso Rock? Because if you go that Aso Rock, nobody go blame you. Because for crying out loud, those our leaders, dem no gree use our money take repair that country. Security, dem no provide. Jobs, dem no provide for the youth. So if you fit march go there, nobody go blame you at all, at all. But when you come dey oppress all these innocent ones, na from there so a lot of people dey get problem. Una know say, inside last month for here, or 2 months ago, if we no dey mistaken, wey we hear rumors say this our veteran actor and actress say dem kidnap dem, una know say a lot of people dem come shocktalize. We come even feel say due to say these people so dem dey popular and the news go viral, based on say dem be popular people, whether the governments, the leaders of Nigeria, whether dem go fit fix that country, because dem no go talk am say dem no hear the news say dem kidnap those innocent Nollywood actor and actress. Like, dem no go talk am say dem no hear am. But lo and behold, after dem come release dem, this kidnapping of a thing, e still dey go on and on and on and on. Until we come hear Emmanuella matter, and those people so dem even talk am say na the sum of 100 million dem be wan collect, but last last, God come show mercy. That is why when I hear Emmanuella matter inside last week for here so, I come say, okay, make I carry the matter come here, make my people come help us put this innocent babe for prayer, because dem say what God cannot do does not exist. My people, na so I take talk am reach. But right now so, Emmanuella mama so, we no know whether na because of pepper body. Na no, na Yoruba go call am abiyamọ. That is mama pikin. Oh, when she dey in pain, she fit talk and untalk. She come dey talk am say she dey feel say our popular billionaire wey dem dey call Ned Nwoko, say e be like say Ned Nwoko hand so dey inside. Some people dey say na she talk am, while some dey talk am say na this social media people na dem talk am. My people, I no understand. When me myself come hear that matter say, oh, Ned Nwoko, I say no, this matter so, I no go believe am. I come dey talk am say, because if you remember quite alright, 2 months ago or 3 months ago for here, Emmanuella matter and Ned Nwoko matter e fly fly for internet. We hear am say na so Ned Nwoko so, according to one popular blogger, burst the news. Let us know say Ned Nwoko so carry himself go the Emmanuella compound, go meet Emmanuella pale and male, say he wan collect list based on say he wan add Emmanuella join him wives. Na from there, according to the blogger o, from there so, na im dem come still talk am say Emmanuella parents, dem no gree. Dem come even dey talk am say as dem dey so, dem no be Regina Daniels mama. Say their pikin so dey so precious to them, and dem no go fit open their korokoro eye carry their small pikin wey get future, carry am give Papa Yoyo. So for that reason so, dem decline Ned Nwoko. So dem come dey talk am say e be like say na because of say dem decline Ned Nwoko so, na im come make Ned so go kidnap this girl. My people, that matter so I will call am alleged because I no go fit believe that matter. I know say Ned too big for this kind thing. I know say dem talk am say head no dey big pass conco, but Ned no fit just put himself so low like that say he wan kidnap Emmanuella. This Emmanuella matter, abeg, we need more prayers. Make una share this video. Make Nigerian leaders so, make dem do something tangible for that country, because e dey very, very clear say they are not working at all. Sometimes I dey ask myself say, is it that they no dey live for that country, or they no know say all is not well in that country, or in short, wetin be their problem? Like, I don't get it. Every day by day, as day dey break, na different sad news we dey hear. Like, what are they up to in that country? And the most annoying part be say, when you tell all these so-called governor make dem step down, because e dey very clear say they are not doing their job, dem no go wan step down. Dem wan take am like say na their papa inheritance. I no understand them o, my people. Emmanuella matter, if I tell una say e no dey pain me, na lie I dey talk. Abeg, make una pray for this girl. Make una pray for am o, make nothing do Emmanuella. God wey do am for those Nollywood actor and actress, wey make them come just release them without chichi. Make that God to still do am for Emmanuella, because for crying out loud, where they wan see the sum of 200 million? Like, seriously, hey, my people, that is why most times, I no dey blame those wey dey diaspora, wey go talk am say nothing concern them with Nigeria at all, unless they don look am say they don arrange that country. They no fit step their feet on that country. I no dey blame them. Na because of all these things and the leaders are not helping. Nigerian leaders, we call on you. Look for solution. If una no fit do am, make una come down from that seat. Make people wey get power, wey get strength, come take over. Because Nigeria so need those wey get energy to fit make that country survive. I keep saying this. So my people, na so we take hear the matter o. Based on say I make the matter last week for here, as I dey hear this one just dey fly up and down, I say make I carry am come. Wetin una think about this matter? If una go ask me, I'll talk am say, hey, for Ned Nwoko hand inside, that one I no believe, because to kidnap person, hey, you come dey popular, hey, na big crime, I dey tell you. Make una drop am down below. So guys, I go like end am right now for here. Una thank you so much for watching. Make una like, make una share. If una never subscribe to my channel, make una help me press that red button wey say subscribe. Make una come help me press the bell. So guys, I go see una again for my next updates. From me to you all, I say bye bye. Leave your comments.